Темиҫе кун каялла Владимир Путин физкультурӑпа спорт пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫапла майпа ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр нормӑсене ҫӗршывӗпех ирттерессине палӑртнӑ. Анчах чылай регионта ҫак пуҫарӑва ырласа ГТО нормисене чылай маларах пурнӑҫлама тытӑннӑ. Вӑл шутра Чӑваш патшалӑх университечӗн вӗрентекенӗсем те. Студентсем вырӑнне университет спортзалӗнче хальхинче вӗрентекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. ГТО нормисене ҫуллахи тата хӗллехи тӗссем ҫине пайланӑ. Вӗрентекенсем пневматика пӑшалӗнчен переҫҫӗ, хӑвӑрт чупассипе ӑмӑртаҫҫӗ, турник ҫинче туртӑнаҫҫӗ тата вырӑнтан инҫӗшне сикеҫҫӗ. Нормӑсене парасси-памасси пирки, паллах, кашниех хӑйшӗн хӑй суйласа илет. Анчах та ман шутпа, ку нормӑсене, ГТО нормисене пурин те памалла. Мӗншӗн тесессӗн кашни ҫын хӑйӗн формине тытса тӑмалла. Ҫавӑнпа та, паллах, сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн ку питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Акцие ҫулне пӑхмасӑр кашни вӗрентекен хутшӑнма пултарать. Кӑҫал университет спортзалӗнче 400 ҫын пуҫтарӑннӑ. Кун пек праҫниксене, уявсене ирттерни питӗ кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен кашни ҫын хӑйӗн сывлӑхӗшӗн тӑрӑшмалла. Пирӗншӗн, медицинӑра ӗҫлекен ҫынсемшӗн, ҫын сывӑ пулни питӗ лайӑх, чаплӑ япала, питӗ хаклӑ пуянлӑх. Нормӑсем ӳсӗме кура кашнин хӑйӗн. Анчах кунта пысӑк спортри пекех, пӗр-пӗринпе мар, кашни хӑйӗнпе тупӑшать. Чылайӑшӗ пӗлтӗрхи кӑтартусене лайӑхлатнӑшӑн хӗпӗртет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Екатерина Абрамова, Алексей Апанаев.